Iawn, pwy sy'n mynd gyntaf ta? Megs ar ôl chi. Bob tro ti'n deitha fi yn gyntaf. Iawn, so dwi'n dod o Hen Golwyn yn wreiddiol, a oes neb yn nheulu yn siarad Cymraeg, so o'n i ddim yn siarad Cymraeg o gwbl tan yr ysgol uwchradd yn gwersi Cymraeg, ac o'n i wastad yn mwynhau dysgu Cymraeg, ond doedd o ddim cyfle i fynd yn pellach fel na gwersi Cymraeg yn yr ysgol. Am hyn yn rhyfedd, actually, dwi'n cofio gofyn yn yr ysgol gynradd i mam a dad, fel, gai wersi ychwanegol, dwi eisiau dysgu Cymraeg, ond oedd neb, oedd ddim byd yn ardal, oedd ddim tiwtoriaid. So, nes i wastad yn nghofio am hynna, ond mi o'n i eisiau dysgu Cymraeg o oedran ysgol gynradd, ond nes i ddim tan o'n i'n 19 oed. So, ie, o'n i wastad yn mwynhau dysgu Cymraeg, ond ddim yn gallu siarad hi nes i mi ddysgu hi ar ôl gadael yr ysgol. Ond na i siarad am hynny wedyn, fel gallwch chi glywed y stori eto. Rosie, beth amdano ti dy gefndir efo'r Gymraeg? Wel, dwi'n rhan peth ar y cyfan, dwi'n meddwl, achos dwi'n meddwl dysgais i tipyn bach o Gymraeg yn ysgol gynradd, ond doedd dim llawer. A es i ysgol cyfrwng Saesneg am ysgol uwchradd. A ie, dwi'n meddwl do'n i ddim yn sylweddoli dwi'n dwrio'r Cymraeg cyn roeddwn i'n roedd yn 9, dwi'n meddwl. Roedd e'n just gwers ddiddorol a ddoniol i fi cyn hynny. A does neb yn fy nheulu fi yn siarad Cymraeg, felly dwi'n yr un person. Ond mae fy nhadcu fi yn roedd e arfer siarad Cymraeg, felly pan dwi'n dysgu nawr fwy dwi'n siarad, mae e'n gallu deall tipyn bach mwy bob amser, bob tro, felly ie, mae'n neis i siarad. Mae'n mor hyfryd. Dwi definitely yr un peth na chi. Nes i mynd i ysgol gynradd gyfrwng Saesneg a ysgol uwchradd hefyd, a nes i ddim rili darganfod Cymraeg tan nes i wneud tygau Cymraeg ail iaith a wedyn lefel A ail iaith hefyd. Ond o'n i bob tro mor confused pan o'n i'n fach, achos nes i tyfu fyny yn Sir Fflint, a mae 'na cymuned bach o siaradwyr, fwy wan, ond mae 'na cymuned o siaradwyr a dysgwyr yn Sir Fflint, ond do'n i ddim yn rili clywed lot o Gymraeg ar y strydoedd, so pan nath ni dechrau dysgu chydig bach yn yr ysgol, o'n i mor confused, achos o'n i fel, pam ydyn ni'n dysgu Cymraeg fel da ni'n dysgu Ffrangeg neu Sbaeneg neu iaith gwahanol Ewropeaidd. O'n i mor confused achos o'n i fel, wel, da ni yng Nghymru, so pam ydyn ni'n siarad Saesneg, ac oedd o mor, oedd o'n confusing, ond pan nes i dechrau dysgu, nes i just completely dysgu mewn cariad efo'r iaith. O'n i just fel, waw, sut ydw i ddim
di dechrau hyn cyn 16 oed. Dwi ddim wedi stopio ers yna, a dwi ddim wedi stopio siarad ers yna. Ond o'ch ti'n deud, Meg, sut mae, sneb yn teulu chdi siarad Cymraeg, a sneb yn teulu chdi chwaith Rosie heblaw am dy daith ci. Oes na unrhyw un wan sy'n siarad Cymraeg yn teulu oedd chi wan? Neu ydych chi dal yr unig person? Cwestiwn diddorol, actually. Mae fy mrawd i yn dysgu Cymraeg rwan, erbyn hyn. Mae o'n hun na fi. Ond mae o wedi dod yn involved efo fatha Yes Cymru a balli, heb trio fynd yn political rwan. Ond mae hwnna wedi wneud iddo fo eisiau dysgu Cymraeg hefyd. A mae gariad o actually yn byw yn Texas, a mae hi yn dysgu Cymraeg ar y we. So actually hi oedd yn dysgu Cymraeg gynta cyn fy mrawd i sy'n byw yn Hen Olwyn. So naeth hi ddechrau dysgu ar-lein efo Say Something in Welsh. Mae hynna'n A wedyn mae fy mrawd i wedi dechrau hynna efo hi. So really mae gen i frawd a'i gariad wan sy'n dysgu Cymraeg. Ond dwi'n meddwl wneith mam beth cael y grasp o'r Gymraeg. Mae'n deud fatha, dych chi'n iawn wrth ffrindiau fi a balli, mae wir yn trio ac yn dallt pam bo fi wedi dysgu Cymraeg. Ond mae'n ddiddorol gweld pwy ti'n cael dylanwad arno. Be amdano chi? Mae chwaer, cariad fy chwaer, nath o mynd i ysgolion Cymraeg, ond di o ddim rili di defnyddio yr iaith ers gadael yr ysgol, a mae o'n neud 30 wan. Ond mae o wedi dechrau textio fi yn Gymraeg, a mae o'n dechrau siarad bach mwy, a mae o mor dda, mae'n di dod yn ôl ato fo mor mae'n wych. A mae gen nhw babi bach, a maen nhw eisiau'r babi fy nai, Leo Antonio ydi enw fo. Maen nhw eisiau fo mynd i ysgol Cymraeg. So dwi'n methu disgwyl clywed acen fo pan mae o'n dechrau siarad, achos mae'n byw lawr yn Gaerdydd. So fydd o efo acen hollol wahanol i fi. So dwi mor excited i wneud hwyl allan o fo am deud pethau De Cymru. A pan mae'n dweud llaeth yn lle llefryd a pethau fel yna. So dwi'n rili edrych ymlaen at hynna. Ond mae'n diddorol fel nes ti ddeud sut pwy ti'n gael, mae'n anhygoel rili. Beth amdana ti, Rosie? Dwi'n meddwl, gyda siarad yn fy nheulu, fel dwedais i, dwi'n yr unig person, ond hefyd mae fy mam gi fi yn siarad Cymraeg nawr, tipyn bach achos o fy nhad-cu. Just tipyn bach, ond mae'n neis i weld. Sorry os dwi ddim yn deall popeth. Sori, da ni'n siarad yn setyn dydan. A hefyd, Rosie, dwi ddim wedi cael y cyfle eto i ddeud llongyfarchiadau i chdi am ennill blwyddyn diwetha. O'n i'n gwylio ar ffôn fi ar pryd, ac o'n i'n fel, iei, o, chdi ddim mor da, llongyfarchiadau mawr i ti. Ond dwi wedi dod i'r penderfyniad. Mae prif ddysgwr Eisteddfod T 2020 ydy Rosie ar ddewchal. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Rosie. Oedd ysyn ardderchog. Da iawn. Wel, mae'n neis i weld ti yn ennill y flwyddyn cyn hynny, a hefyd ro'n i na i roi'r sash i ti. A hefyd, dwi'n gwybod mae'n wahanol dy fi, achos roedd cystadleuaeth ar-lein, ond dwi'n teimlo lwcus achos cystadleuais i yn 2019 sy'n teimlo fel flynyddoedd yn ôl, ond
ro'n i na i weld Adam. Do. Williams. Ni o'r diwrnod na'n Llangrannog hefyd, do? Ie. O, oedden ni gyd yna. Oedd. Oedd O, yn lyflu. Oh gosh, mae'n teimlo'n rhyfedd. Sôn am teulu hefyd, dwi'n cofio ei dad fi, bechod, pan oeddwn ni yn bai Gaerdydd, flwyddyn pan nes i ennill. Dydy fy nhad ddim yn siarad Cymraeg, ond oedd o'n yr gynulleidfa efo fi. Bechod, oeddwn ni'n eistedd yn y gynulleidfa pan oedden nhw'n deud, mae Francesca Shrillo wedi ennill a bechod oedd dad yn mynd all, a nath o feddwl o'n i'n trydydd, ac oedd o mor hapus, o'n fel, bravo Francesca, bravo! Ac wedyn nath o boi eistedd, literally just nesaf efo, dweud, na, mae hi di ennill, ac oedd fy nhad fel, oh my gosh, nath o regi, ac o'n i fel, oh my gosh, oedd yna camera S4 ac o'n i fel, dwi'n gobeithio, nhw ddim wedi gwybod fy nhad yn regi ar, oedd o mor hapus, oedd o lyflu gael o yna, a wedyn nath Rosie, dwi'n cofio pen nes ti ddod ata fi, ac o'n i'n trio peidio crio gymaint, a dwi'n cofio chdi deitha fi, paid â phoeni, ti'n neud yn iawn, oedd o'n meddwl lot i fi gael chdi yna, Rosie, oedd o'n profiad lyflu i rannu efo chdi. Mae'n bleser cyhoeddi mae enillydd Medal y Dysgwyr Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru, Eisteddfod Caerdydd ar Fro, yw Francesca Shrillo o'r Wyddgrug, Sir Fflint. Rydyn ni'n llongyfarch enillydd Medal y Dysgwyr Caerdydd ar Fro, Francesca Elena Shrillo. Sut oedd y profiad o cystadlu, achos fel nes ti ddeud gynnar, nes ti cystadlu yn 2019, a wedyn nes ti cystadlu blwyddyn diwetha ar-lein. Sut oedd y profiad o ni bob dim blwyddyn diwetha ar-lein? Oedd o'n anodd neu, dwi'n siŵr, diddorol, gwahanol, ond sut oedd o? Wel, i fod yn onest, achos dwi'n sgwennu yn llawer, a achos roedd e'n fideo i anfon i'r Urdd, ro'n i'n gallu just sgwennu popeth, byddai'n popeth ro'n i'n mynd i ddweud. Ond dwi'n meddwl, wrth gwrs roedd y cyfnod clo gyntaf ar y cyfnod clo nawr yn weithiau, ydych chi'n gallu teimlo ar eich hun. Roedd e'n odd, achos ro'n i'n just yn fy stafell fi yn ffilmio'r y fideo, a ro'n i'n meddwl am y dydd yn 2019 gyda pawb yna, achos roedd e'n just diwrnod mor hyfryd i siarad gyda pobl sy'n dysgu hefyd. A hefyd achos dwi'n dod o Gaerdydd, falle weithiau mae'n, os ydych chi'n byw yn Caerdydd, mae'n just am Gaerdydd, a does dim llawer i weld am holl o Gymru. Felly roedd e'n just gwych i siarad gyda bobl o llawen Gymru a Gogledd Cymru. Ond roedd e'n wahanol achos ro'n i'n ar fy hun. Dwi ddim yn gwybod os dwi'n gallu dweud pa diwrnod ydy'r well, ond roedd e'n wahanol iawn. So, pan nes ti cystadlu, Meg, so be nath wneud i chdi penderfynu cystadlu yn y lle gyntaf? Deud y gwir, nath y rheola newid yn 2016, y flwyddyn nes i ennill. Ac o'n i newydd fod yn dysgu Cymraeg fel ers rhyw flwyddyn a hanner. Oh, wow. Ac oedd o jyst yn amser fel perffaith.
achos o'n i yn yr ail flwyddyn yn y brifysgol, o'n i'n newid ennill hyder i sgwrsio yn y Gymraeg, ac oedd y rheola jyst yn ffitio fi yn berffaith o ran yr iaith lafar, be dwi wedi wneud efo'r urdd, be dwi wedi wneud efo'r Gymraeg, ysbrydoliaeth ac yn y blaen, ac oedd e jyst yn siwtio fi. A oedd pawb fel pobl o'r urdd, Bethan o'r urdd, oedd yr athro, Mr David Williams, a'r daleithwyr i gyd fel Meg dos amdani. So dyna pan nes i fynd amdani. Ond dwi'n siŵr bod chi'n gwybod y stori. Ond na i just deud y stori beth bynnag. So sit back, relax. Ond y rheswm go iawn oedd Eisteddfod yr Urdd ydy'r rheswm mod i'n siarad Cymraeg. A mae'n dechrau yn mis Mai 2014, 7 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Pan o'n i'n gadael yr ysgol y diwrnod ola ac o'n i'n deud tra wrth Mr Williams, David Williams, yr athro Cymraeg. Ac nath o ddeud wrtha fi a 2 hogan arall o blwyddyn 13, dych chi eisiau dod i Steddfod yr Urdd i Llun? Ac oedd o'n daith ar gyfer blwyddyn 9, a Cymraeg bob dydd y prosiect naeth drefnu'r daith. Ond oedd yna 3 lle ar ôl ar y bus, so nath o jyst digwydd bod yn gweld fi, Amy a Caitlin a gofyn dych chi eisiau dod. So o'n i fel, waw, iawn, dwi'm yn gwybod be di Steddfod, erioed bod o blaen, ond pam ddim, taith am ddim. So athyn ni ar y dydd Llun, a dwi'm yn gwybod be ddigwyddodd. Dwi dal ddim yn gwybod, ond nath rhywbeth ddigwydd, a o'n i jyst fel, waw, fel, mae hyn yn fatha byd gwahanol, yn dydy, dych chi'n gwybod fel, mae'n mynd i Steddfod yn, mae jyst yn sioc i rywun sy'n dod o gefndir hollol Saesneg, really. Mae'n hollol anhygoel gweld plant yn siarad Cymraeg a clywed y Gymraeg yn bob man, a pan o'n i'n trio actually siarad Cymraeg efo pobl ar ystod dinner a falle, oedden nhw fel mor gefnogol a cyfeillgar, ac o'n i fel, dwi eisiau gallu siarad Cymraeg. So nes i actually gweld y seremoni hefyd, Medal y Dysgwyr, oedd ar y dydd Llun adeg yna. Ac oedd David fel, I wish I had submitted you to this. O'n i fel, what's happening? Ond oedd gennym syniad be o'n i'n gwachad, oedd gennym syniad lle o'n i. Ond oedd e just fel, oh damn, I should have entered, yeah. Ac o'n i fel, oh, one day, Dove. A wedyn... Beth sydd wedi digwydd? Mi allai gyhoeddi mae'r un fyddwn ni'n gofyn i sefyll ar ganiad y fanffer ydy Megan Elias. Mae'n bleser cyhoeddi'n swyddogol. Mae enillydd Medal y Dysgwyr Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru, Sir y Fflint, 2016 ydy Megan Elias o Brifysgol Bangor. Ac mae llywydd yr Urdd Dan Robotham am gyflwyno'r medal i Megan. O'n i wedi derbyn cynnig diamod i studio cyllid finance yn Lancaster Uni. So o'n i'n barod i fynd, o'n i wedi bod i Lancaster, barod i symud mewn, a wedyn o'n i fel, oh my god, dwi eisiau dysgu Gymraeg. So nes i siarad efo athrawon a falle, ac oedd yr unig person oedd actually yn y cefnogi i ddysgu Gymraeg oedd David. Oedd pennaeth y chweched fel, what's the point? Oedd hi ddim yn cefnogi fi. Oedd hi fel, what if you move to Spain? Oedd hi fel, what if? Dwi'n gwybod. Yn gweithio i gymaint. So,
oedd yn heili i ddim yn erbyn y syniad chwaith, oedd nhw'n jyst ddim yn dall, oedd nhw ddim yn gweld y pwynt. A do'n i ddim chwaith, ond o'n i jyst yn gwybod bod fi eisiau dysgu Cymraeg yr hegel, so dyna nes i fynd i Brifysgol Banc yr Eisteddfod Cymraeg wedyn, newid pob dim munud ola. A dyma fi, dyna nes i ddysgu Cymraeg wedyn, a diolch i'r Urdd a Bramwen, absolute arwres ydi Bramwen, cos hyd i'r rheswm mod i wedi mynd i'r Steddfod a diolch i Dyfed am yng nghefnogi i am blynyddoedd. A dyna pam dwi yma, a dyna pam eisiau Medal y Dysgwyr. Dim y stori ti. Honestly, Meg, mae stori chdi mor ysbrydoledig. Mae'n just anhygoel sut nes di just complete 180 a feddwl, ti'n gweud, dwi am mynd i astudio Cymraeg, o chdi efo'r just yr angerdd, o chdi mor angerddol, a dal mor angerddol am dysgu Cymraeg ac annog eraill. A mae mor pwysig, a dwi'n meddwl mae lot o ddysgwyr, fel chdi, fel fi, fel Rosie, mae yna lot ohonyn ni, yr eiliad da ni'n dechrau dysgu Cymraeg, mae'n fel, oce, dwi'n perthyn wan, dwi efo cymuned wan, a dwi isio pawb yn y byd, pawb yng Nghymru, teimlo neu profi yr un peth da ni di gael oherwydd dysgu Cymraeg, a fel nes di ddeud, dwi erioed di gael profiad drwg, neu, dwi wedi cael lot o embarrassing moments, pan dwi'n dysgu a dwi'n gwneud lot o gamgymeriadau, ond dwi erioed di gael rhywun yn, ti'n gwybod, mae pobl sy'n siarad neu dysgu Cymraeg di bod mor cefnogol ers y dechrau. A mae hyn yn deud bob dim, really, yndi, ac hefyd yr Urdd, hefyd fel nes di ddeud, i fod yn onest, o'n i, ers yn pan nes i cystadlu yn 2019, oedd oherwydd, a mae'n swnio'n really cheesy, ond pan o'n i'n tyfu fyny, oeddwn i'n gorwneud yr Eisteddfod yn yr ysgol bob blwyddyn, ond wrth gwrs, fel chi, o'n i'n mynd i ysgol iaith Saesneg, so oeddwn i'n neud yr Eisteddfod, ond oeddwn i'n neud yn Saesneg, so pethau fel adrodd cerddi a pethau, o'n i'n literally yn gorfod dysgu cerdd Saesneg ac adrodd o ar llwyfan, a wedyn nath ni dysgu cael ymlaen neu rhywbeth, ac o'n i fel, mae'n ychydig bach o Gymraeg sy'n mynd ymlaen, ond, a dwi'n cofio gofyn wrth un o'r athrawon, be di Eisteddfod y feddwl, ac oedden nhw fel, dwi'm yn gwybod, achos o'n i mor confused, so oherwydd pan o'n i'n tyfu fyny, fel ydych chi'n gwybod, ni'n dod o deulu Idaleg hefyd, o'n i'n clywed gymaint o Idaleg adra, ac o'n i'n mor prawd i fod yn Idawraig, ac o'n i'n mor prawd o etifeddiaeth fi, I guess, o deulu Idaleg ac y blaen. A wedyn mynd i'r ysgol siarad Saesneg, ond clywed chydig bach o Gymraeg, a wedyn wneud yr Eisteddfod bob blwyddyn. Ac o'n i'n really mwynhau yr Eisteddfod bob blwyddyn. Ti'n gwybod yn yr ysgol, y pobl sy'n really licio sports day, a'r pobl sy'n really licio'r Eisteddfod. O'n i definitely un o'r pobl sy'n licio'r Eisteddfod bob blwyddyn. O'n i'n licio neud yr dawns, o'n i'n licio neud yr cerddi, bob dim. Ond nes i byth ennill y cadar, ddo, a dwi dal yn reit trist am hynna. Ond, so pan o'n i'n neud dosbarth wythnosol efo Coleg Cambria yn Sir Fflint, a basically nath y tutor deitha fi, mae yna cystadleuaeth yn Eisteddfod yr Urdd y blwyddyn yma, o bob blwyddyn, Medal y Dysgwyr, beth am, gwneud cais, ac o'n i fel, dwi really isio mynd i'r Eisteddfod, ond am y tro gyntaf yn fy mywyd, Eisteddfod Cymraeg, sy'n swnio mor wirion, ac wrth gwrs, yr Eisteddfod ydy'r peth mwyaf Cymraeg, so dyma pam nes i cystadlu, achos o'n i just eisiau cymryd rhan yn y peth i fi ar y pryd, y peth mwyaf Cymraeg, a just gael y cyfle i gyfarfod pobl newydd, ac wrth gwrs nes i cyfarfod y ddwy ohonoch chi, a lot o bobl hyfryd, a just, o'n i'n mor hapus i fod yn Llangrannog y diwrnod na, pan gath ni diwrnod hyfryd na yn Llangrannog ac yn bai y Gaerdydd, so dyma pam nes i cystadlu. So mae stori chdi, Meg, lot fwy ysbrydoledig, a wedyn dwi'n just fel, dwi just eisiau mynd i'r Eisteddfod achos dwi ddim wedi bod eto. So, ond pam nes di penderfynu cystadlu, Rosie? Wel, i fod yn onest,
dwi ddim yn gwybod os faswn ni wedi cystadlu heb fy athrawes fi. Enw fy athrawes fi oedd Mrs Evans yn ysgol uwchradd Caerdydd yn Caerdydd. Mae hi'n just mor ysbrydoledig. Ysbrydolig? Sorry. Inspirational. Ysbrydolig, diolch. Mae hi'n mor ysbrydolig. A mae jyst llawer o energy gyda hi yn bendant gyda'r Cymraeg. Achos, fel dwedais i, dwi'n diliar sgwennu, roedd hi'n dweud, wel, pam lai trio yn y ryddiaeth y ddysgwr. Felly, wenes i hynny am y tro cyntaf yn mlwyddyn 11, felly ro'n i'n 16. A do'n i ddim yn gwybod llawer am yr Eisteddfod yna. O gwbl. Do'n i ddim yn... do'n i ddim yn gwybod unrhyw peth. Gwelais i ddim yr Eisteddfod ar y teledu cyn hynny hefyd. Ond dwi'n cofio esu gyda fy ffrind Miriam achos o'n i'n cystadlu gyda'n gilydd mewn ffordd. A mae hi'n mynd bob blwyddyn, felly dwi'n cofio ro'n i'n mynd o gwmpas y maes a'r popeth sy'n digwydd. Roedd hi'n gwybod beth sy'n digwydd a do'n i ddim yn gwybod unrhyw peth, ro'n hi'n just yn hollol lost, achos roedd popeth yn just lliwgar a roedd hi'n anhygoel i fi i glywed pawb yn siarad Cymraeg mwy na Saesneg, achos fel chi, does neb yn fy nheulu neu yn fy mywyd fi yn siarad Cymraeg yn llawer. A dwi'n meddwl yna roedd hi'n yr un peth i fi, just dwi eisiau siarad Cymraeg. Y Medal y Dysgwyr, roedd hi'n just... roedd fy athrawes Mrs Evans yn dweud eto, dyle ti cystadlu. A roedd hi'n just give it a go mindset, i fod yn honest. Ond roedd hi'n diwrnod dda i fi. Just i siarad gyda phobl dros Cymru fel dwedais i, ond dwi'n meddwl, weithiau dwi ddim yn hyderus iawn yn fy iaith Cymraeg, ond dwi'n meddwl mae'r peth pwysig gyda'r Medal y Dysgwyr. Mae'n gallech chi siarad gyda pobl sy'n well na chi, felly mae'n just cyfle anhygoel i wella eich Cymraeg chi. Mae'n neis gael y profiad hefyd o siarad efo dysgwyr eraill, achos i fi, pan o'n i'n astudio yn yr ysgol, yr unig person rili o'n i'n siarad efo oedd fy athrawes, neu yr pobl yn y dosbarth. Dwi'n cofio nath hi deitha ni, dwi'n cofio gofyn wrtha hi pan o'n i'n neud y lefel A, dwi isio symud i Fangor i brifysgol, a nath hi dweud, pan ti'n symud i Fangor, bydde ti'n dechrau dysgu Cymraeg go iawn. A do'n i ddim yn dall be oedd hi'n feddwl ar y pryd, achos o'n i fel, dwi'n dysgu wan, dwi'n siarad Cymraeg wan efo chi. Ac oedd hi fel, ond
ti'n teimlo'n mor gyfforddus efo fi i siarad, ond pan ti'n gorau mynd i fewn i'r siops, neu os ti'n gorau siarad efo unrhyw un, fydd yn wahanol a fyddi di probably yn nerfus a fyddi di probably ddim efo'r un hyder gennych di yn y dosbarth, achos mae'r dosbarth reit saff yndi, mae'n teimlo fel, hyd yn oed os dwi'n gwneud camgymeriad, dydy hi ddim yn chwerthin, neu ti'n gwybod, a mae'n peth mawr, dwi'n meddwl i ddysgwyr, proses o mynd o'r dosbarth, neu lle bynnag maen nhw'n dysgu, os maen nhw'n dysgu ar say something in Welsh, neu os maen nhw'n dysgu ar-lein i unrhyw beth, fel yna, mae'n peth mawr, dwi'n meddwl, a dyma pam mae cystadleuaeth fel Medal y Dysgwyr, dyma pam mae mor bwysig, dwi'n meddwl, achos mae'n really creu cyfle, I guess, i ddysgwyr dod at ei gilydd, a siarad efo'n gilydd, a da chi ddim yn teimlo mor, beth i gair, nervous, I guess, pan da chi'n siarad efo ddysgwyr arall weithiau, achos da chi fel, da ni ar un wavelength gobeithio, does na ddim judgments o gwbl, dim fel mae'na judgments efo unrhyw un, ond chi'n gwybod, mae'n neud eich ti'n teimlo'n well, a dyma be nes i rili fwynhau am y profiad o cystadlu, oedd cyfarfod pobl eraill, a dwi'n cofio, oedd ni'n just siarad am pethau ac yn gofyn cwestiynau fel, ydy o'n tair mlynedd neu tair blwydd, oedden ni'n gofyn cwestiynau am trafodau a gramadeg a pethau fel yna, a pethau sy'n reit common, dwi'n siŵr, i ddysgwyr. A mae'r Eisteddfod yn gyffredinol, ond yr cystadleuaeth Medal y Dysgwyr, dwi'n meddwl mae'n mor bwysig achos mae'n dangos faint o gefnogaeth gan yr Eisteddfod i pobl sy'n dysgu Cymraeg a faint o bwysig ydi o i annog pobl i ddysgu yn y lle gyntaf, dwi'n meddwl. Dwi'n rili gobeithio flwyddyn nesaf, da ni'n gallu gael yr Eisteddfod go iawn eto, jyst i gael ei gyfle i gweld ein gilydd eto. Dwi dal yn disgwyl i fynd i Eisteddfod, sy'n ddim bech da. So, be am eich profiadau chi efo'r Gymraeg? Pa brofiadau ydych chi wedi gael? Mae hynny'n cwestiwn da. Wel, yn diwethaf dwi wedi cael un rili da, rhaid i mi ddeud. So, ers i'r Eisteddfod, wel, i fi yn 2019, dwi'n siŵr mae'n yr un peth i chi hefyd, dwi wedi bod mor lwcus achos dwi wedi cael gwahoddiad i wneud pethau fel hyn, sgwrsiau fel hyn, neu mynd i digwyddiadau gwahanol, neu siarad efo pobl ar Radio Cymru, neu ar S4C a pethau fel yna. A ges i neges gan rhywun o S4C chydig o misoedd yn ôl i ofyn os swn i'n hapus i fynd ar raglen am dro. Dwi'n siŵr os da chi'n cyfarfod efo fo. Wedi bod reit poblogaidd yn diwethaf. Ond, ac o'n i mor nervous. O'n i fel, swn i fel dysgwr, o'n i fel, no way, swn i'n gallu mynd ar raglen fel hyn. A o'n i mor nervous. Ond o'n i feddwl, wel, mae'n ffordd wych i gyfarfod mwy o pobl, pobl newydd, i gael sgwrsio efo pobl o lefydd gwahanol yng Nghymru, clywed acenion? Di di'r athrawes. Pobl o lefydd gwahanol ar draws Cymru. A fel o'n i'n dweud, o'n i'n mor nerfus, ond pan nes i cymryd rhan, oedd pawb mor gefnogol ac oedden nhw eisiau gwybod pam nes i penderfynu dysgu Cymraeg ac oedden nhw mor... Mae'n trist mewn ffordd achos oedden nhw'n reit diolchgar mewn ffordd, a dwi'n siŵr da chi wedi cael yr un profiad lle pan da chi'n siarad efo pobl sy'n siarad Cymraeg yn barod. A maen nhw diolchgar i ddysgwyr am ddysgu'r iaith, a mae hynna'n rhyfedd i fi achos da ni'n byw yng Nghymru, mae'n just wneud synnwyr i siarad Cymraeg, dwi'n gwybod, mae bob tro'n cael ei wneud i fi teimlo bach yn drist, really, pan mae pethau fel yna yn digwydd, ond eto mae'n deud bob dim, dwi'n meddwl, am siaradwyr a dysgwyr Cymraeg. Mae'n just gymaint o gefnogaeth i
i pobl sy'n dysgu. Ond hwn oedd yn profiad reit hwyl dwi wedi gwneud yn diwethaf efo fy Nghymraeg. Mae'n anhygoel. Honestly, swn i beth wedi gwneud unrhyw beth fel yna. Syniad o mynd ar y teledu yn digon nerve-wracking, ond o'n i jyst eisiau pwysio fy hun i wneud rhywbeth hollol wahanol. A fel nes i wneud cyfarfod pobl newydd, a dwi'n rili falch nes i wneud o, achos nes i gyfarfod pobl mor hyfryd, a nes i gweld llefydd mor brydferth ar draws Gymru. So, swn i definitely annog, ddwy, actually, i wneud yr un peth, i fynd ar y sioe, neu unrhyw sioe S4C, achos mae mor gyffrous pan ti'n mynd yna, ti'n mor nerfus, a ti'n fel, oh god, ydy Cymraeg fi am fod yn digon da i siarad efo'r pobl yma. A wedyn, mae'n just, so dwi efo'r Urdd, really, i ddiolch am really greu yr cyfle, neu cyfleoedd dwi wedi gael ers cystadlu. Mae'n anhygoel, really. Beth amdano chi? Pa fath o profiadau da chi wedi gael? Oh gosh, lot. Dwi'n hun, so gyda lot o profiad. Ond bydd Steff a chi yn gwybod hyn, y prif beth ydy'r Urdd, fel pob dim dwi wedi gwneud efo'r Urdd. O wirfoddoli yn 2014, nes i mi gael swydd efo Cymraeg bob dydd, a dyna oedd y swydd ddelfrydol y freuddwyd i mi, chys dyna rheswm dwi yma yn siarad Cymraeg. Ond un peth sy'n dwi mor ddiolchgar amdano ydy'r cyfle ges i fynd i Croatia 2 flynedd yn ôl i wythnos yma. Eis i Croatia am 5 diwrnod ben fy hun yn cynrychioli Cymru ar Urdd ar Gymraeg mewn cynhadledd ieithoedd lleiafrifol. So oedd yna bobl o draws Ewrop i gyd oedd yn cynrychioli iaith lleiafrifol. A wedyn fi oedd yr unig un o'r UK, really, oedd pawb arall o Eastern Europe. A oedd o'n anhygoel o brofiad, cos dyna, naeth hwnna wneud fi really eisiau symud o ma wedyn a fynd i gweithio yn Berlin, ond erbyn hyn, di hwnna ddim mor bosib, ond oedd o jyst yn brofiad sa chdi byth di gael sy'n i ddim di dysgu Cymraeg, a mae'r Urdd a mae'r Gymraeg di newid fy mywyd yn llwyr. Wel, sa chi'n nabod fi pan o'n i'n yr ysgol, o'n i swil, o'n i ddim yn siarad, so o'n i byth yn mynd o flaen sgrin nag o flaen pobl yn siarad, o'n i mor ddi-hyder. A wedyn unwaith nes i glicio efo'r Gymraeg, dwi'n hapus i siarad o flaen cannoedd o bobl, a mynd ar sgrin a trio dylanwadu ar bobl eraill, ond erbyn hyn dwi mor ddiolchgar o be mae'r Urdd a mae'r Gymraeg di roid i fi. Dwi eisiau rhoi y profiad yna i bawb arall sy'n dysgu Cymraeg. Mae be mae di wneud i fi yn bersonol. Fel chdi'n deud gyda Francesca, fel dyle pawb allu siarad Cymraeg yng Nghymru, a mae wir yn newid dy fywyd a'r profiadau da ni wedi gael. Pethau bach, jyst fel bod yn extra round the round, neu yn ddangos mewn cylchgrawn. Ti jyst ddim yn cael os chdi ddim wedi dysgu Cymraeg neu siarad Cymraeg. A efallai swn i isio codi mybyddiaeth o pa mor arbennig ydy'r Gymraeg i actual Cymru Cymraeg. Dwi'n gwybod os dwi'n meddwl bod ni gyd yn dallt pa mor arbennig ydy'r Gymraeg a'r cyfleoedd sydd gennyn ni. A dyma'r peth hefyd pan da chi'n siarad efo pobl. Dwi wedi cael yr un sgwrs efo fy nghariad, mae o wedi tyfu fyny yn siarad Cymraeg mewn cymuned Cymraeg lle doedd o ddim yn gorfod siarad Saesneg o gwbl. A nath o deitha fi ar ôl yr Eisteddfod faint o prawd oedd o oherwydd os sa fo wedi tyfu fyny mewn ardal fel y Wyddgrug fel Sir Fflint, lle does na lot o bobl sy'n siarad Cymraeg, neu da chi ddim yn clywed lot o Cymraeg o gwmpas chi.
nath o dweud, dwi'n gwybod os o'n i wedi penderfynu dysgu Cymraeg. Dwi'n siarad Cymraeg achos dwi'n Cymro a dwi'n dod o ardal eitha Cymru Cymraeg neu beth bynnag ti isio. A mae hynna'n beth mawr achos fel nes ti ddeud Meg, dwi'n hollol cytuno efo chdi a dwi'n teimlo union fel yna. Mae dysgu Cymraeg wedi newid fy mywyd. A chymryd rhan yn yr Eisteddfod hefyd, yr Urdd di newid fy mywyd, a mae hynna'n o beth, fydda i byth yn stopio fod yn diolchgar am, achos mae'n yr profiadau a'r cyfleoedd da ni wedi cael fel dysgwyr a siaradwyr hefyd, mae'n just anhygoel, a pan o'ch ti'n deud gynnar am yr cyfleoedd da ni wedi cael oherwydd cymryd rhan yn cystadleuaeth Medal y Dysgwyr neu oherwydd dysgu Cymraeg. Wel, mewn ffordd really cheesy, oherwydd dysgu Cymraeg, dwi di symud i ardal eitha Cymraeg lle dwi'n gallu siarad efo pobl bob dydd a dwi'n teimlo'n fel dwi efo rhywle i perthyn am y tro gynta, a mae hynna'n beth mae'n swnio'n really cheesy, dwi'n gwybod, ond mae'n really pwysig, dwi'n meddwl, fel o'n i'n deud gynnar, dwi wedi tyfu fyny ac oherwydd dwi'n dod o deulu Idaleg, do'n i ddim yn really ffitio fewn yr ysgol, neu oedd pobl yn deud, os o'n i'n deud gair neu Idaleg, sy'n nhw'n deud, you're Welsh, you're not Italian, why are you using Italian words? Neu y ffordd rawn, sy'n nhw'n deud, pan nes i ddechrau dysgu Cymraeg fel enghraifft, oedd pobl yn deud, pan ti'n dysgu Cymraeg, ti'n Idaleg? Ac o'n i fel, dwi'n gwybod i ddeud i hynna, mae mor wirion yn di, mae'n mynd i siarad, mae'n just plant bod yn plant, ond mae'n anhygoel i fi pan dwi'n meddwl am hanes fy nheulu a sut nath neinia a theidiau fi symud i'r gwlad yma. A doedden nhw ddim yn siarad gair o Saesneg heb sôn am Gymraeg yn anffodus. A mae'n just anhygoel i fi achos nath nhw penderfynu symud i'r gwlad yma am fywyd gwell, am bywydau gwell i fy nheulu, fy mam, fy nhad, pawb. Ac oherwydd y penderfyniad yna, dwi wedi ffeindio rhywle i berthyn oherwydd, dwi wedi deitha gymaint o bobl, yr unig amser dwi'n teimlo fel dwi'n perthyn rhywle ydy pan dwi'n siarad Cymraeg, so os dwi ar wyliau efo fy nghariad yn Gris neu yr Eidal neu lle bynnag, os da ni'n siarad Cymraeg efo'n gilydd, dwi'n teimlo fel dwi adra, a dyma fe mae Cymraeg di wneud, dwi'n meddwl, i fi yn bersonol, a sori, dwi wedi bod yn bach yn emosiynol. Mae lockdown yma, dwi'n wneud i fi bach yn sentimental. Dwi'n sori, dwi'n wedi gweld neb am misoedd. Ond, ti'n iawn, be dwi'n trio deud ydy, ti'n iawn yn deud mae cystadlu yn yr Eisteddfod neu dysgu Cymraeg yn cyffredinol. Mae mor anhygoel achos mae'n agor gymaint o drysiau i chi, ond hefyd mae'n y pethau sy'n mwyaf pwysig yn y byd, really, ti'n gwybod, cymdeithasu a connectio efo pobl. Dyma be mae Cymraeg wedi wneud, i fi yn bersonol a gobeithio i chi hefyd. Mae'n di creu yr cymuned na dwi wedi bod yn chwilio am trwy fy bywyd. Mae hwnna mor hyfryd, Francesca. Mae mor wir, cos dwi'r un peth, heb fynd yn rhy deep, ond dwi'n gwybod sut person fyswn ni tos o'n i ddim wedi dysgu Cymraeg, tos o'n i wedi mynd i Lancaster a byw bywyd uniaith Saesneg. Dwi'n siŵr swn i mor hyderus ac yn hapus ag ydw i wan, ac dwi'n teimlo fel oedd e fod i ddigwydd, fel y stori oedd o ddim hyd yn oed yn daith i fi o gwbl y daith Eisteddfod, a jyst un diwrnod sydd yn ffurfio fy mywyd. Fel ti'n deud, fel perthyn i gymuned, a dwi wedi symud i Ganolfan. Dwi'n dod o hen Galwyn, lle hollol. Dwi'n nghanol y Cymru Cymraeg, ond ti'n gwybod, taswn i'n mynd adra i hen Galwyn yn y dyfodol, sy'n ni'n gweld y mewn golau gwahanol, sy'n ni'n gallu dod i nabod y siaradwyr Cymraeg yn yr ardal. A dyna'r gobaith, fydd yn mwy o siaradwyr yn y dyfodol. Anyway, Rosie, dwi'n mynd i ofyn i chdi. Neis i glywed i chi, mae'n just
Dwi'n teimlo yr un peth hefyd. Wel, i fod yn onest, dwi'n meddwl achos dwi wedi just gadael, mae'n teimlo dwi wedi just gadael yr ysgol achos roedd blwyddyn, blwyddyn 30, roedd e'n just gorffen yn sydyn. A dwi isio, dwi'n siŵr byddai'n ffeindio mwy o gyfleoedd i ddefnyddio fy Gymraeg fi, ond i fi, dwi'n meddwl mae fy mrofiad fi gyda'r Cymraeg yn enwedig gyda'r gwirfoddoli gyda'r Urdd. Dwi'n meddwl mae'r Urdd wedi helpu fi i weld mae Cymraeg yn gallu fod peth fyw yn fy mywyd fi a ddim just rhywbeth yn yr ysgol, fel ydych chi di dweud. A mae rhaid i fi siarad am Llio Matthews. Mae hi wedi, roedd hi yna pan roedd ti'n ar y llwyfan pan enillais ti y wobr yn 2019 Francesca. Mae Llio yn just, mae hi'n gefnogi pawb mae hi'n siarad gyda. Mae hi wedi siarad â fi am llawer o fferddi ddefnyddio fy Gymraeg yn y cyfnod clo ar ôl y Eisteddfod T blwyddyn diwetha. Felly, dwi'n darllen golwg, dwi'n rando i Radio Cymru bob dydd, felly dwi'n teimlo mae Cymraeg yn peth y fyw yn fy mywyd nawr, a dwi ddim yn meddwl ballwn i'n feddwl hynny heb yr Urdd a heb yr Eisteddfod, ond dwi eisiau dweud hefyd, jyst i pawb sy'n dysgu Cymraeg, mae'r profiad, y profiad pwysig ydy'r dewis i siarad pan dych chi'n gallu, achos enghraifft, dwi'n gweithio mewn Canolfan dringo o'r enw Boulders yn Caerdydd, a dwi'n dringo hefyd. Felly dwi'n ar y derbynfa, a dwi'n gwybod mae rai o bobl yn siarad Cymraeg, a dwi'n cofio pob amser gofynnais i iddyn nhw yn Gymraeg hoffech chi harnes neu esgidiau. Roedd eu wynebau nhw yn just light up. Dwi'n meddwl, mae fy profiadau y fwyaf bwysig fi, roedden nhw'n yna, just pan dwi'n defnyddio Cymraeg unrhyw le dwi'n gallu. Mae pawb yn mor gyfeillgar, a just mae nhw'n llawn o surprise. Achos dwi'n meddwl mae Cymraeg yn iaith cyfrinach i fi. Dwi'n dwlu ar iaithoedd ar y cyfan. Dwi'n dysgu Ffrangeg ac Almaeneg a popeth. Ond mae'n werthawr i ddysgu Cymraeg jyst i weld ei wynebau nhw pan mae nhw'n just ddiolchgar iawn bod pobl yn dysgu Cymraeg. Mae'n mor hyfryd. Mae'n mor lyflu. Mae'n teimlad just hyfryd yn di pan ti efo'r cyfle i surprisio rhywun. Ti'n gwybod pan mae pobl yn gweld enw fi, dwi'n disgwyl fi siarad Cymraeg, a dwi bob tro'n licio yr teimlad lle dwi fel, hei, dwi'n siarad Cymraeg hefyd, diolch, ti'n fyd. Ond mae'n pwysig, nes i deitha fy hun, yn enwedig pan o'n i'n byw yn Sir Fflint, nes i deitha fy hun, dwi'n gorfod neud siŵr dwi'n dechrau bob un sgwrs yn Gymraeg, achos dwi isio
dwi ddim yn licio yr stereotype o Sir Fflint fel ardal heb Cymraeg, neu di-Gymraeg, neu eitha Saesneg, neu beth bynnag. Dwi isio, ti'n gwybod, dwi'n yn licio'r syniad o yna o gwbl, so dwi isio neu siŵr dwi'n cyfrannu at newid y delwedd yna. So ti'n gwybod hyd yn oed os ti'n ffonio'r doctors neu ti'n ffonio unrhyw un, neu jyst dechrau sgwrs yn dweud, helo, da chi siarad Cymraeg? Os maen nhw'n dweud na, iawn, os maen nhw'n dweud, greit, ti'n gwybod, mae'n ffordd da jyst i ddechrau sgwrsio. Mae'n really pwysig, dwi'n meddwl, trio dechrau bob un sgwrs fel dysgwr, ond fel siaradwr hefyd, mae'n just really pwysig trio dechrau bob un sgwrs yn Gymraeg, ond dwi'n meddwl, anyway. Ond ti'n gwybod, Rosie, mae'n anhygoel faint o dda, ti literally di bod yn dysgu, os ti'n mynd i fi gofyn, faint oed ti wan? 19 oed? 18? Ie, dwi'n 19. 19 oed. Wel, mae'n anhygoel, pan nath ni gyfarfod yn 2019, a dwi'n cofio o'ch di'n deud ar adeg yna, o'ch di'n hanner ffordd trwy tegau, dim hyd yn oed lefel A ar y pryd. A mae'n anhygoel clywed faint o hyderus o'i ti wan, a mae'n mor hyfryd, a ti'n rili ysbrydoledig dy hun, a dwi eisiau chdi gwybod hynna, a cario ymlaen, siarad efo pawb yn y Canolfan Dringo, a ti'n gwybod, pwy sy'n gwybod pwy ti am ysbrydoli i ddechrau ddysgu nesaf, ti'n gwybod? Diolch yn fawr. Mae'n just... pan ydych chi'n sylweddoli ydych chi'n gallu siarad Cymraeg gyda unrhyw un, mae'n anhygoel. So, be ti'n neud ar y funud? So, ti'n gweithio yn y Canolfan Dringo? Wyt ti dal yn y studio neu efo unrhyw planiau i gario ymlaen efo un o'r ieithoedd ti'n siarad? Wel, dwi wedi cymryd blwyddyn allan achos o Covid, ond mae lle dy fi Mhryste am Ffrangeg ac Almaeneg, ond roedd e'n dewis anodd i fi achos dwi'n dilio'r Ffrangeg ac Almaeneg a Chymraeg, ond y peth dwi'n lwcus achos mae ffrindiau fi Mhryste sy'n siarad Cymraeg, a mae Cymdeithas Cymraeg. Dwi'n meddwl bydda i'n dod i Cymru i ddysgu Ffrangeg ac Almaeneg mewn ysgol cyfrwng Cymraeg. Dwi'n teimlo fel hynny. Wel, ti'n cofio Molly, oedd nath hi cystadlu efo fi yr un blwyddyn na fi. Mae hi'n dysgu, dwi'n meddwl Sbaeneg ac Almaen? Dwi'n cofio. Mae hi'n dysgu mewn ysgol iaith Cymraeg, ysgol Cymraeg. Oh my gosh, mae Cymraeg hi mor anhygoel, a wrth gwrs mae hi'n siarad Sbaeneg a Ffrangeg a gymaint o ieithoedd, mae hi mor dda. So dwi'n siŵr sa'ch di'n wych yn neud beth tebyg. Ti'n gwybod, oh gosh, dwi isio siarad mwy swn i'n lyfio dechrau dysgu iaith arall, ond dwi'n gwybod, dwi definitely ddim yn digon clyfar i wneud rhywbeth fel yna, ond dal y ti, mae'n wych. Mae ti'n yw'n gwych gyda Molly. Mae hi'n neud yn wych, mae'n chwarae teg. So Megs, ti'n dysgu wan, hefyd so ti'n dysgu Cymraeg mewn ysgol uwchradd yn Aberconwy, ia? Aberconwy, ia. So dwi dal yn amlwg yn hyfforddi, so wneud y cwrs ma eleni, a gobeithio nawr i orffen mis Mehefin. Wow. So ia, dwi'n ail iaith o'n i wastad eisiau dysgu dysgwyr o ysgol cyfrwng Saesneg. Dwi wedi trio wneud iaith gynta, a di o just mod i'n gallu yn academaidd, di o ddim yn cael yr un effaith arna fi yn bersonol. Dwi'm yn cael dim byd allan o'r peth, fel
dwi'n gwybod mod i'n dod o'r un cefndir a'r dysgwyr yma. Dwi'n dallt sut mae'n teimlo i ddysgu iaith a dwi eisiau iddyn nhw fynd trwy be nes i, ond yn gynharach nag yn 19 oed. Dwi eisiau iddyn nhw gychwyn o blwyddyn 7 yn neud pethau efo'r urdd, fel y bwriad ydy mod i gobeithio cael swydd erbyn mis Medi, gobeithio, ond y gobaith ydy cael y dylanwad yma ar ddysgwyr ifanc a cadw'r berthynas yna efo'r urdd a rhoi cyfleoedd iddyn nhw, fel mynd i glan llyn, mynd ar deithiau, gwirfoddoli, unrhyw beth sydd yn agor eu llygad nhw i'r Gymraeg a beth ydy'r Gymraeg go iawn, dydy o ddim yn wers. Dydy o ddim jyst yn bwnc diflas. Mae'n fyd gwahanol ac mae'n gymdeithas arbennig. Does neb yn gwybod amdani, neu sy'ch chdi actually dysgu'r iaith. So, dyna'r gobaith. Ti'n ei mor dda, a mae'n just i fi, os o'n i'n dysgu eto, os o'n i'n dechrau dysgu eto, neu yn yr ysgol, o'n i'n mor lwcus efo'r athrawes ges i yn yr ysgol, nath hi neu gymaint o effaith arno fi, oedd hi'n mor angerddol ac oedd hi'n mor just fendigedig fel athrawes, a dwi'n gweld hi fel ffrind wan, oedd hi just mor, oherwydd faint o angerddol oedd hi, nath o ysbrydoli fi i really disgyn mewn cariad efo'r iaith, a dwi'n siŵr i disgyblion, yr disgyblion gennych di yn y dyfodol, oh my gosh, fydden nhw mor lwcus i gael fel athrawes, achos ti mor ysbrydoledig oherwydd ti di wneud union be maen nhw am wneud, os mae hynny'n neud synnwyr, a mae'n jyst mor arbennig, dwi'n edrych ymlaen i weld yr pethau ti am fynd i wneud, mae'n exciting iawn. Diolch, Francesca, mae'n lyflu. Be di dy obeithio'n di rwan? Be ti'n neud rwan a be ti'n gobeithio wneud? Wel, ar y funud, dwi'n gweithio fel swyddog cysylltiadau cyhoeddus i Cymru o'r enw Ora. So, da ni'n edrych ar ôl y rhan fwyaf Canolfan a Hamdden a Llyfgelloedd yn Sir Fflint. Dwi wrth modd efo'r swydd. Dwi rili yn mwynhau gweithio efo'r Llyfgelloedd a'r Canolfan a Hamdden. Yn enwedig efo'r Llyfgelloedd, rhaid i mi ddeud, da ni ar y funud yn setio fyny 2 grŵp, grŵp darllen i siaradwyr a ddysgwyr Cymraeg, ac dwi'n rili edrych ymlaen, achos gobeithio fyddai'n arwain un o'r sesiynau i'r dysgwyr, a dwi'n rili edrych ymlaen, achos fel o'ch di'n deud, maen nhw beth dwi'n gallu dallt, os maen nhw'n dysgu ar funud, dwi'n gwybod sut maen nhw'n teimlo, a dwi'n gwybod y proses o ddysgu, a dwi'n just edrych ymlaen i gael y cyfle i siarad efo nhw a gobeithio annog nhw i gario ymlaen efo dysgu Cymraeg. Ond gobaith i fi un diwrnod, swn i rili yn licio gweithio un diwrnod, fel o'ch di'n deud gynnar, meg y syniad o gweithio efo unrhyw organisation sy'n annog pobl i ddysgu Cymraeg, neu ti'n gwybod Cymraeg bob dydd, yr Urdd, unrhyw beth lle dwi'n gallu annog pobl i ddysgu, hwndi breuddwyd i fi, rili. Ond, gawn ni weld sut mae pethau yn mynd. Ers i'r gystadleuaeth Medal y Dysgwyr neu Tlws y Dysgwyr wedi newid i'r rheola bod rhaid canolbwyntio ar yr iaith lafar, ar y dylanwad a pethau ydych chi'n neud efo'r Gymraeg yn hytrach na jyst sgwennu cerdd o safon. Dwi wir yn meddwl bod hynny wedi newid agwedd y gystadleuaeth ar bobl sy'n ceisio am y fedal, a dwi'n meddwl bod pob un o'r cystadleuwyr, nid jyst ni sydd wedi ennill, ond pob un sydd wedi ceisio am Medal y Dysgwyr, maen nhw'n mynd i gario ymlaen efo'r Gymraeg. Dyna'r effaith mae'r fedal, mae'r gystadleuaeth wedi cael ar bawb sy'n rhan ohoni, a mae'n hyfryd gweld pob un ohonyn ni. Mae Cymraeg yn jyst y rhan o'n bywydau ni rwan, yn bywydau pob dydd ni. A da ni jyst yn mynd i gario ymlaen, yn siarad Cymraeg bob dydd ac yn
ceisio ysbrydoli eraill, a dwi'n siŵr gawn ni dylanwadu ar o leiaf un person arall, dwi'n siŵr. A dyna sy'n mor hyfryd, a wedyn bydd y bobl da ni'n dylanwadu arno yn mynd trwy'r un broses o ymwneud efo'r urdd a'r Gymraeg, a wedyn ein plant a plant pobl eraill, a dwi'n gwybod bod fi efo rhyw wbeth at yr urdd, ond wir, it all comes down to the urdd i fi, anyway. Dyna pam dwi yma beth bynnag. A fi. A dwi swnio wir swnio wir yn drio perswadio unrhyw un sy'n dysgu i feddwl am cystadlu yn yr Eisteddfod, yn Eisteddfod yr Urdd. Os mae'n ar-lein, neu os mae'n berson, gobeithio yn y dyfodol, achos mae'n agor gymaint o drysiau, ond just i fi am y gyfle i gyfarfod dysgwyr a siaradwyr, a dwi just gobeithio fod unrhyw un sy'n gwylio ni'n sgwrsio heno yma, os maen nhw'n meddwl am cystadlu, dwi just really gobeithio, so ni'n really deitha nhw just go for it, achos mae'n really yn newid, mae'n newid dy fywyd, really, heb swnio'n really cheesy. Dwi really yn diolchgar i'r urdd am bob dim, a mae'n hyfryd achos dwi ers yr Eisteddfod wedi cael gymaint o bobl yr urdd yn cysylltu yn deud, ti eisiau cymryd rhan yn y fideo yma, neu ti eisiau cymryd rhan yn y sgwrs yma, neu sut wyt ti, sy'n mae pethau ers yr urdd, ti'n gwybod, a mae'n mor hyfryd faint o gefnogol ydy'r urdd. Mae'n anhygoel, a dwi just really methu'r Eisteddfod. Ti'n neud fi'n drist wan, paid. Touchy subject. Eto, os ydyn ni'n ifanc, os ydyn ni'n bengach, os ydyn ni'n cystadlu eto, os mae'n ond oeddwn ni'n jocio am sut oherwydd oedd na ddim, oedd yr Eisteddfod yn gwahanol blwyddyn diwetha. Nath Nghariad deitha fi byddai'n un o'r quiz questions yn y dyfodol o'r urdd pwy nath ennill yn 2019 a ddim gael yr fatha reigning champ teip o beth. Oeddwn ni'n chwerthu am hynna, so dwi'n edrych ymlaen i gweld pwy sy'n mynd i ennill y blwyddyn yma. Dwi'n edrych ymlaen. Wel, dwi eisiau just dweud, dwi'n cytuno yn hollol gyda chi. Dwi'n meddwl, dwi eisiau dweud i unrhyw un sy'n gwirio hynny yn dysgu, just cario ymlaen. Mae'n iawn i gwneud dwi ddim yn gallu. Fel hynny, mae'n iawn i gwneud camgymeriadau. Dydych chi ddim yn gallu cael popeth yn perffaith iawn, ond mae'n just dewis i siarad. Y dewis, mae hynny y peth pwysig, a dydy hi ddim yn just iaith. Mae'r Cymraeg, mae'n ffordd i fyw, a mae'n ffordd i ddeall mwy am Gymru, ond mwy am dy hun. Bas ni'n just dweud cario ymlaen, achos dydych chi ddim yn gwybod beth gallech chi wneud yn y dyfodol achos o Gymraeg. Dwi'n hollol cytuno efo hynna. Swn i definitely yn deud yr un peth. Os mae unrhyw un yn dysgu Cymraeg, just chwiliwch am bob un cyfle i ddefnyddio Cymraeg, bob dydd, dechreuwch bob un brawddeg yn Gymraeg, a just triwch ffeindio bob un cyfle i siarad, a just paid byth bod yn ofyn os da chi'n neud camgymeriad. Da ni gyd yn neud camgymeriad, a mae'n rhan o'r broses, a mae'n werth o. A just cofiwch, mae'n gymuned mawr, enfawr ar draws Cymru, ar draws y byd, o siaradwyr a ddysgwyr, a da ni gyd yma efo'n gilydd yn dysgu bob dydd. So, just croeso i'r teulu. Os da chi'n dechrau dysgu Cymraeg, croeso!